Мы встаем в 6:20, тренировка у нас на 7 утра, потом мы бежим в школу, приходим со школы, и на 4 у нас вторая тренировка, ну и приходим где-то 6:30 в 7. Пачатак школьных заняткаў у 9:25. Гэта каб паспець дабрацца ў школу пасля ранішніх трэніровак. Усе вучні 10 П сур'ёзна займаюцца спортам. Галоўнае, кажуць настаўнікі, што спорт не ўплывае на паспяховасць. Мы заметили, что наши спортивные классы – это те классы, где очень много одаренных детей. Среди них очень много победителей в олимпиадах, в научно-практических конференциях. Эти дети развиты везде, то есть как в спорте они успевают, так и в учебе. Наверное, если они работают в спорте, они привыкают и переносят вот эту работу спорта, наверное, на учебу. И стараются показать не только, что они спортсмены, но и, в общем-то, развитые, образованные ребята. Лёгкая атлетыка, мастацкая гімнастыка, акрабатыка, бокс, барацьба, плаванне, хакей. 9 відаў спорту прадстаўляюць 23 вучня спецыялізаванага спартыўнага класа. З іх 6 дзяўчат – афіцыйныя члены валейбольнай каманды «Атлант БарДУ». З імі клуб ужо заключыў кантракт. Сейчас волейбол занимает основное место в моей жизни. Хочется сказать спасибо тренеру за терпение и профессионализм Зеленко Сергею Геннадьевичу. Но особенно хочется сказать спасибо классному руководителю и администрации школы за индивидуальный подход. Для меня волейбол – это борьба прежде всего над самой собой, так как достаточно сложно совместить спортивную жизнь с образовательным процессом. И также я могу сказать то, что в этой школе есть возможность для предоставления комфорта буквально всем ученикам. Спаборніцтвы, зборы – гэта значыць пастаянныя паездкі і прапушчаныя заняткі. Але ў школе да вучняў індывідуальны падыход. Конечно же, каждый учитель, который работает в этом классе, готов всегда помочь ученику подготовиться к занятию, ну и какие-то вопросы решить в целом. Мы, как и все остальные учебные классы, также ходим на экскурсии в краеведческие музеи, в выставочные залы. Совсем недавно мы были в дворцово-парковом ансамбле «Несвиж» вместе с ребятами. Им, конечно, тоже очень понравилось. То есть, в принципе, я думаю, что этот класс, как и все остальные дети, одинаково учатся, одинаково работают. Добрая паспяховасць вучняў дзякуючы ўзаемадзеянню настаўнікаў і трэнераў. Контроль ведется постоянный, и взаимодействие меня как главного тренера, и учителей, классных руководителей девчонок. Это постоянное наше общение, постоянные звонки, личный приход в школу и контроль постоянный, что с их стороны, что и с нашей стороны ведется. Не кожнага з іх лёс звяжа з прафесійным спортам, але мэтанакіраванасць і ўменне працаваць – якасці, якія сённяшнім школьнікам абавязкова дапамогуць у будучыні.